Sí, grabando. Joder. Sí. Ya. ¿Y al coli qué te dice en el suelo? Está haciendo... ¡Oh! Aclararse, que esto está grabando. Así es, sí. Vamos, recto, recto. Por ahí vamos los saltos, el siguiente día con el Pues damos la vuelta a la ciudad. Pásame, rápido. Sí, sí, es. Está enfocada. Está enfocada. A ver, si vas a salir tú. Si la pillas no va muy rápido, o sea, si la pillas en adelante no va muy rápido, te verá usted. ¿Hay que subir la cuesta? Bueno, por aquí. Hostia, por aquí, ¿no? Esto mola. Ya, claro. ¡Agua! Cabrón.
¡Poli! ¡Poli! Bien, se la ha pegado, sí se la ha pegado. ¿Hay que tirarle o algo? Venga, tírale. Te pegan. Pero no hay muy máquina que huele a tuyo. Cuidado que siente. Ya. Ya. Que no me he enganchado todavía, ¿sabes? Yo que... A lo mejor que lo has visto que... No, sí que lo has visto. Que me queda así con la rueda. Andrés, que... Es que están los tíos inquietos. Pues yo no tengo miedo de milagro, pero me he quedado con la rueda de atrás levantada por lo menos medio metro. Sin freno. Para aquí, en la sombra. 5 segundos.